Kipahhuai a, Toupan a phatna late leng hon houpih a, a thu a la toh leng hon houpih zom din i lamen a, huai mah i lametna ahi. Tuzan hong paikhawmte saptuam mite na vek un a, Hondampa Jesu Khrist min in itna chibai ka hon buk ahi. I theih chiatsa bangin i tutna uh kha khenkhatte leh gimhuai tawlhuai zek ahihmanin a, gen mengmeng dia va chih theih tuan leh chu i kei na, poimoh loute tam gen hetlou in a, i thugenna ding a i lungsim a Toupan thu a gen theihna dia thumna toh i latlat huaite gen mengmeng leng ut ka hi a. Tulai in ka lungsim a hong lian diak, ka khualzinna a nai deuh lai ziakin kon gen khak zeuhzeuh leh hon theisiam unla. Kentucky ah ka va pai in a, Noah's Ark kichi. Tuailai lam zaw deuhte bangin a Google khawng ah na zong leuchin, tun chu hilou, kikhop tawp chia. Na zong leuchin na mu di ua, Kentucky Noah's Ark chi na zong leuchin, Noah longpi Kentucky ah om. Huai kha Noah long dan a a bawl uh ahi a, huai kha i hon va phakpih ua. Ngaihtuahna tampi pen mah hon khek a, Noah long sang a sau zaw lian zaw deuh a a bawl uh ahi a. Huai kha Pathian in a vision hon pia ahi. Hiai a Noah long dandan bawl a mi tampi hiai mun hong phak chiang ua, ginna a kisak kholh di uh chih ngaihtuahna mi khat Pathian in pia in chin huai a bawl khiak ahi a. Niteng in a sing a sim, huai mun pha a pai gige zou a. A mun i va phak leh gamsa chichi a kopkop a lut zou di mah ana hi dan ei ve chih phet in a om a. 40 na sang a, a khuamte ka va kawi chitchiat a ken kawi zoh di lou khuam khat na tawm. Let chih tak a lian i mai. 40 na sang a, gamsa hiai teng hiai lak vel a omna chih khawng, Noah leh a inkuante'n maitam a biak zelna mun uh chih khawng. I chin a lianpi pen mah ana bawl uh a, huai kha a kongkhakpi leh ta lian petmah. Huai kha gen nei mahmah a kibawl mah ana hi a. A kongkhakpi a ka din chiang kei bang chu ka lam. Lam nih khawng a lian a sau lam ahihleh, hiai inn tungtan di khawng mahmah in. Huai kongkhak a lai kitak ka lungsim hon khoih mahmah khat. Noah leh inkuante gamsa chi tengteng a lut di, a lut di tengteng a lut khit in Pathian in Noah long kongkhak a khak a chih kha Laisiangthou ah leh i muh ahi a, ana kitak a ka lungsim hon khoih diak mahmah a. Huai Noah longpi kongkhak in bang ensak a i chih leh, mi Jesu Khrist huai kongkhakpi a a lut nak leh bit uh ahi chih etsakna ana hi a. Huaiziakin a kongkhakpi Jesu Khrist ahihna tuni'n a thei thak in a phawk thak leng uthuai sa a, zing nitak chiah huai lampang i gen dia. Huai long lian mahmah, a taktak mah chih di khop phial a a mun a va kimu, Noah long chiah chu ahi kei a, huai dan dia hisap a a bawl uh ahi a. A lai kitak khat ka sim nawn, ka lungsim hon khoih mahmah. Noah in kha long kha kum 120 kim khawng a bawl. Hileh Noah in long a bawl lai in khonim a ngak sese kei kichi ve. Ka lungsim hon khoih lou tel. Ei khawng hileh chu vuah bang hong zu dek ta. Khua nim pan tai chia hah bawl deuh ni kichi leh kilawm. Hileh Laisiangthou en leuchin Noah in long a bawl sung kha vuah leh zu lou. Khua nim chihte amah kinga se lou. Ni sa ta sa vuah zu chih om se lou hilele, a kianga thuchiampa, thugenpa thu tangtung di hi chih a gintak zohna kha thupi petmah ahi a. Huaiziakin huaite ka mit a ka muh, a mun a ka va phak leh ka lungsim hon khoih mahmah. Pathian thu awi ta vet, awi chih tak a awi di mai chih ka ngaihtuahna hong lut hi bang. Kop leh kai thuahthuah lou di. A ziak kha tu leitung i damsung na tawm mai chin ngaihtuah leuchin, a tak leh a lem kikhen toutou kihi sim mai ve aw. A tak leh a lem i chih kikhen toutou in chin den chia, a takte lak touh na ni hong suak taktak di ziakin a, kop leh kai thuah lou di, awi kichian di, dingkip kichian di. I sahkhawm i vet leh sahkhawm i kichian tak a sahkhawm i di. Jesu i neih vang lak leh kichian tak a nei di. A dangdang kop leh kai thuahthuah lou di, chih khawng hi ka ngaihtuahna om a. Jesu leitung hong pai lai in a nungzuite'n a dotna uh khat, Jesu mahmah in leng a dawnna tua Noah toh kisai in a dawng kha. Na hong pai nawn hun di bangchik hi dia, bang ni hi dia, hon hilh in, na nungzuite bek hon hilh in, a mansa ka om theihna di un, chia Jesu nungzuite'n a dot uleh Jesu'n, ka hong pai nawn ni di Noah dam lai toh kibang di ahi. Huai a dawng hi vo, Matthai bung 24-na sim leu chin. Bangziak a Noah dam lai toh teh sese ai dawi chih leh, Noah dam lai in Noah in long bawl un, tuichim tung di ahi chih gengen mahleh kuaman limsak lou chin, a ne in a dawn ua, zi leh pasal in a kinei uh. Huchia vuahte hong zu a, tuite hong khang a, Noah leh a inkuante long a a lut ni tan un bangmah a phawk kei uh. Huai toh kibang di ahi chia Jesu'n dawng hi vo. Bangmah phawk lou a chih kha kuamah in a hinkhua khek sawm lou. A gamtat ngei uh, a gamta uh hi mai. A ne a dawnte'n ne a dawn uh. Zi leh pasal a chih kha, ahihleh ni nanung chiang a zi leh pasal a kinei nawnlou di maw chihna lam hilou in chin, numei leh numei peuh kiteng, pasal leh pasal peuh kiteng, Noah in long bawl un, tuichim tung di chih gengen leh leng kuaman ngaihsak lou, huai toh kibang chet di ahi chi. Huaiziakin a, leitung a se mahmah a i thei chiat a, mun dang a leng va zil a ngai kei a, Lamka khopi leng nakpitakin a se a chih i thei. Khamtheih guihtheih leng a khawng mahmah mai a, Lamka kipan, mun dang khua khual i zin chiang Lamka kipan chih bang leng a zumhuai di khop a kisia ahi. Na khua na tui na simmoh non chih uleh leng ahi mai dia. A nak nop louh dan mun dang a i zin leh, tulai tak bang Manipur apan chih nop khollou, a ziak i chih tuk a gambuai mi'n na thei vek uh. Manipur akipan chih kha a gen leng hong nuamlou khop phial in a, mun dang i zin leh hong om dek a. Koi a hong kipan i chih nawn sawn chiang a, zan zek khawng a, video khawng a hong viral te khawng en leh Lamka chih lel tak bang leng a nuamlou dek khop a. Khamtheih guihtheih khopi chia mi'n hon thei uh. Huai akipan hi ziakin kisuanlahhuai khop a i omna mun leh gen ngaihna mun bang a om a. Bangteng hileh, huaite tengteng kha, ken chu ka ngaihtuahna i chiang a om in chin, lunglelhna dia ka gen ahi kei a, gingtu taktakte adia leitung tuh hichi di mah ahi chia i kisakkholhna dia Toupa'n hon theihsak hi'n ka thei mai. Kisakkholh hun ahi. Ken hichia chi, leitung chu maw hoih lam manoh lou himhim di mai. A hoih tou deuhdeuh leh i Bible uh diklou deuhdeuh hi di. Se deuhdeuh di, sa leh gal a kineihna, khamtheih guihtheih a, hoihlouhna om deuhdeuh, se deuhdeuh din, mite leng gilou deuhdeuh din, a tawpna laktouhna ni hong tung di. Stephen Hawking a kichi, na theih di ua, 2018 in a si khin ta amah. Christian ahi kei a, himahleh mipil mahmah, a genkholte a tunglou omlou a chih khop pau ve a mipa. Scientist khat leng ahi a, lai leng siam a pil a, amah mi'n a thulak mahmah uh khat ahi, ka gensa bangin 2018 in a si ta, hiai mipa. Hiai pa'n hichia na gen hi vo, 2018 May ni 3 ni a a gen ahi, tua kon gen dek. Hichia na gen ve. Mihingte dam i ut leh kum 100 ma ngeingei a leitung nusia a space dang a i pem uh ngai di hi chia na gen hi vo. Ngaihtuah leh. Hiai mipa'n kha Bible toh kituak a leitung omdan a sui ahi kei a. A et et a dakdak chia thil tungte a et et chia leitung kha mihingte adia ten theihna mun hong suaklou khong di ahi. Huaiziak a dam utte kha aksi dang khong a a pem uh ngai di chia na gen hi ve. Ahihleh aman chu Christian leng kei a, Bible toh kituak a sut ahi kei a, hileleh a muhkhiak chu leitung tenna tak suaklou di chih mu. A dik mah ahi, Laisiangthou leng gensa, leitung chu ten theihna tak hong suaklou taktak di. Huaiziak a gingtute i pemkhiak ni uh hong tung petmah di. I chin tuzan bang in kidong hileng, pem taktak dia kisa hileng, na man diam? Ken i chin kon chi lai dia, Nang en chu leitung kikhel a lou mahmah in chin, i tu i tate, i neih i lamte khong, i khial lah di mihingte, ana om sam in chin kon chi dia. Huchih lai in gingtute taktak maw khel a lele, Lot leh a inkuante ut leh utlou hilou a, a kipi khiak bang a ni khat ni chiang kila khe thouthou di. Leitung teng del lou di. Huaiziakin a, Jesu Khrist nei tavet nei kichian di. Laisiangthou leh gen bang na sat leh sa inla, na vot leh vot vanglak in. Na huchi phelphul leh, ka kam apan hon sekhe thouthou di ka hi chih kha, i Laisiangthou i mu ahih ziakin a, tuzan in lungsim pe leng chih ka ut mahmah ziakin tua kon gen masa. Ahi tuzan in a i thupi din, khelhna chih i sut dia. Thugen laklak a ka utlouh pen ahi gige a. Lianding toh kem khong chialpi khong ka kizat chiah, U Thang, khelhna thugen lithuai e maw, nang hon gen zaw di e, hon chi nak khem. Kou a gente leh a ut hi thah lou ka hi uh. Ka ut man ua gen ka hi zenzen kei ua leh gen louh theihlouh thu. Hichiin kon chi dia. Bang ziakin a, hichiin hon chi lai leng hiai kha, ana en zual phot dua leh. Bang ziaka hotdamna thu gen dingin khelhna thu i gen masak uh ahia? Lungsim a hiai na ngaihtuah ua leh. Bang ziaka hotdamna thu gen dingin khelhna thu i gen masak uh ahia? A ziak om ahi. A gen ut thu hileh, ut lou lou mahmah kou a thugente leh. Khat bang kem ka neihna khat huai chiang chi hi vong. Heutupa, nou thugente leh mikhial, kou ngaihkhiatna tutphah a tute leh mikhial. Kibang vek. Bible in mitdel leh mitdel a kipi leh kokhuk a ke di chi zomah hia? Bang ziaka khenkhatte'n mi hilh thei tuam hiam, a kibang hilou hi maw chi hon dong kha ngei a, hi mah. Hilele huai a ka dawnna, a hun taka Toupa'n hon piak hia ka theih tuh. Nang mikhial, kei leh mikhial, hilele ngaihdamna tang ki om in chin a tang nailou ki om ahi. I kal gam a gamla hi ka chi a. Ahi mah ahi. Huaiziakin a, ka ut, ka utlouh thu hilou in a, ka kipah, ka kipahlouh thu hilou in a, khelhna thu i gen louh theihlouh. A ziak kha Laisiangthou ah, lei muah den chi leh kon sim suk dia hichiin a, i khelhna thu i genna di ziak khatna hichiin chi ni. Khelh kiphawkna leh khelh kisikna omlou in Pathian in hotdamna bawl ngeilou himhim ahih ziakin. Hiai kha tuzan in lungsim pe masa penpen leng ka ut. Bang ziaka khelhna thu i gen ua, i chih leh a ziak, khelh kiphawkna leh khelh kisikna omlou a Pathian in hotdamna bawl ngeilou himhim, hi mai bawl lou. Ei mite a di diak a kichian ka sa kei ve ken. Khatveivei thu ka gen chiah, ka pau a mix gawp a kong, a Paite pau chiah lou hong pawl khak lele, a ei mi lou dan hon na ngaihtuah nai kei un aw. Khatvei chiah Zou pau khong pawt mawk. Khatvei chiah Tedim pau khong pawt mawk. Kar nawn nawn chiang bang leh Gangte pau a dia kisa khawl lellel ka hi a tua. Tuma lam ka va gen leh siam ka va kisa khong a. I, hon chial peuhpeuhte pau a gen theih. I, sawm a kisingsa ka hi ek mai a. Toupa'n bangzah hiam leng pe ta kon chi diam. I, ei pau, ei mi hihlouhna hilou ahi khenkhatte'n. Hichi khong a, WhatsApp khong a, kei leh ka muh khak zeuhzeuh om a, huai nung WhatsApp ka et nawn lou. Paite pau in gen suk mai leh i ve leh. Hichi khong a mun chin. Amau chih ziak a la kigen tuan lou dia. Kam tamsak maimai ka sa ken. Zan lam a nalh ka sak mahmah. Mi khat, zingkal teng a ka kel an pe dia kuan ing a, ka kel kai kawm ing a. A ni nga ni a kel an pe dia ka kel lampi a paipih a ka pai leh. Mi khat in, na kel gou ta ni, na chi. Gou hun lou ta. A ni nawn a leh huai hon chi zel ka heh hong suak in chin. Gou leng leh a ne dia kon sap louhlou di toh. Huai kei kel goh di leh goh lou di nang buaipih ngai ta lou zen. A chi dan deuh khat a. Ei buaipih lou di mah i buaipih khong tam a tam hi va maw mihing. I taktak e ve a kel gou leh leh chial khol het lou mah di ve. I, en a leh hia. Bang ziak a tuzan a khelhna thu i thupi di'n tel ka hiam i chih leh. Khelh kiphawkna leh khelh kisikna omlou a Pathian in hotdamna bawl lou himhim chih kha tuzan in phawk masa leng ka ut. A ziak kha Laisiangthou leh a chiang mahmah, hichi in leng Lucifer kha bang ziak a Pathian ngaihdamna tanglou a i chih leh, khial ahihlam kitheilou leh kisik lou hi mai ve ai pa. Hileleh a Laisiangthou khenkhatte'n a gen uleh, Isai bung 14-na, Ezekiel bung 28-na khong i sim leh, Lucifer gengen ahi chi ve. Khatveivei chi Babylon kumpipa aw chi khong gen in chin. Hileh a thudan tak a Hebrew te'n kha mi khat a gen nop chi a gen di pa direct a va gen lou un chin. Hiai pa kiang a gengen sim zezen uh chih dan deuh. Hiai a kigen kha Lucifer gen. Question dan khong a dot om hi vo, bangchidan a sat khiak suk a na om maimah. Bangchidan a na dinmun apan paikhiak a na om. Huai kha question dan in ngaihtuah lechin, Pathian in chance a pe lua hi dei chi uh hi vo khenkhat in. A dinmun apan sat khiak a a om pen, Pathian in theilou mah, bangchidan a i tan ahi chih maimah, bangchidan a i tan na dinmun na let zoh lou. Huai a chih laitak in Lucifer in, ei, poina mai zen e, Toupa ka khial kha, chi leh, a dinmun kikhel zou dei chi tel uh hi. Huai banah, i Laisiangthou mah i muh i chin chin on leng, Adam leh Evi bang ziak a ngaihdamna tanglou a i chih leh amau leh maw, khial kisa lou hi mai, kisik lou. A Laisiangthou a i theihsa, en ve. Khelhna a hon khoih khak un Pathian question tawh kum suk e ve. Adam, Adam, koi a om na hiam? A omna theilou hi zenzen lou ahi. Adam, Adam, koi a om na hiam? A chih laitak in a, Adam in, Toupa na aw ka za uh, hileh vuaktang a om ka hihlam uh ka kithei uh. A hon chih chiang Pathian in question dang a dot nawn tuh. Nek lou di ka chih singgah ne na hi ta uh maw? Question hi lai thouthou. Huai mun tak ah Laisiangthou siamte'n a gen uleh maw, Adam in, Toupa ka na khial kha ta, chi in a, Pathian mah kitulut hileh ngaidam dia i tangthu tuam dei chi uh ve. Hileh Adam in kha a zi ngoh in chin, ompih dia non piak numei non pia a, ne ka hi, a khelhna a zi ngoh ahi ve. A zi leh Pathian in chance pe lai hi vo. Genesis bung 3 tang 13 a sim leu chin, Pathian in, numei, na thilhih bangchidan ei ta? Huai mun tak ah Evi in, Toupa kei ziak ahi, a khial kei ka hi, chi'n thupha tawi in na kisik hileh Pathian in ngaidam din i tangthu tuam dei chi. Hileh numei leh gul in hon pia ne ka hi chi, a khelhna gul ngoh. Gul pen chu hinna kha a neilou ziak in Pathian in question dong nawn se lou. Hamsiat hi mai. Huaiziak a khelh kiphawkna taktak leh khelh kisikna omlou a Pathian in hotdamna bawl lou himhim hi mai. Huai banah i chian zawk sem nawn na din hiai leh lechin kumpi Saul bang leh huai kei ve. Hiai Laisiangthou na sim uleh Samuel khatna, bung 15-na tang 24-na, na sim uleh Samuel, lou, kumpi Saul kha kisik a kap huthut e ve. Hileh, a thumal zat en leu chin, kisik teuh lou ahi chi uh. A story ahi chi khat hon gen zual leng. Israelte kha Aigupta apan a Kanan a tun un a, Pathian in kumpi masa penpen Saul kiang ah Amalekte na dou di uh, a vek ua na thah chimit di uh. Hiai kha bang ziak a Saul a i chih leh, Israelte Aigupta akipan hong pai a, gamdai gamkeu ah kum 40 a pai sung ah, hiai Amalekte'n thumvei tak ana ambush uh ve lampi ah. Ambush hon zang leng hong chiang mai di. Israelte lampi ah thumvei ana tang un ana dou uh ve. Huai kha Pathian in phuba la dia Kanan a tun ua Saul in chin na thah vek di uh. Chia Saul lai in a kumpi Saul makaih in a va kuan ngei ua. Hon zou. A vualzou a hong kik lai a lam un a, zawlnei Samuel in delh in chin, kumpipa i chi dong chitchiat hi vo. Pathian in hon sawl bangin na zou hia, chi. Pathian hon sawl bangin chi chitchiat hi vo. Huchi chiang a Kumpi Saul in, "Hei, zou mah ung ei," a chih leh huai a chih laitak a bawngte leh belam a thaute, Pathian ma haltum thillat dia tawite hong ham chitchiat ei vo, a hing a hon kaihte. Ka ngaihtuahna hiai a hon khoih mahmah. Khatveivei chiang Pathian ma zuau gen dek leh leh i thil neihte'n a tawm in hon hek dia na i tel ve. Hong pau ni uh om di mai zen ve aw. Tuma in a gari a taitai in ka innkuan uh khual ka zinna khat uh om. Hichia kou kha, naute khawng a phur laitak uh chiang a, hong nung a khawng tangval tou dek, zawlla bang a ngaih hun khawng uh om ahih chiang, zawlla khawng play kei ve uh. Ken leng ngaihpih in ka zuih chiang a, nang thei maw chi, kou thei zah na thei nai mawk dui a chi sim a om. Huai a la hong kisa khat maw. Tun lim liap a i phah sawl zong. Tun lim liap a i phah sawl zong. Chih kha hong kisak leh ka lungsim hon khoih mahmah. Numei khat leh pasal khat kingai mahmah. Huai a kimangngilh zoh lou uh. Singlim nuai a tu a, singsawlte phah a, a tutna mun khawng uh a phawkna thu hon phuahkhia ka hi a. Hileh huai a kei ka ngaihtuahna khat om tuh. Pathian ma i din chiang a, huai a i singsawl phahte'n a tawm khelhna i bawl leh hon hektu ding na hi tel uh. A poimoh leh suangnou kikousak thei pa hi uh. Sabiltung kikousak thei pa'n i thil neihte ama i din chiang a pausak mawk di ve. Pathian ma din ngam di hilou i khelhna toh. Ahihleh Saul bang leh huai, a belam kaihte hong ham, a bawngte hong ham, a huchi chia Samuel in, tuaite bangchidan a, chia a dot leh, hiaite maw, Pathian biakna ding a, kithoihna ding a, ka hon tawi uh. Huai tak a Samuel in, kithoihna sangin thuman Pathian in deih zaw hilou maw. Pathian in thuman a deih zaw hilou maw. Hon chi a, huai zoh a kumpipa Agag leh a hing hon man na hi chia a kaikhia Samuel in a ngawng ah a tansak a. Hileh huai hun lai a te'n a gen uleh, gam khat leh gam khat a kidou chiang a a vualzou penpen in a kumpipa uh man un chin, khau a hon kai di un, a gam hong tun chiang a, numei naupang muh a leh vualzou hi, en un, a kumpipa uh kon hing mat uh, chi a proof na hi chi uh. Hileh huai hun a chu Pathian in that di chi. Samuel in a huai teng hon gen zoh nungin bangchi. Hon sawlpa thupiak na nial ziakin, aman leh na hihna, na kumpi hihna, na hamphatna, na invengpa a pia. Hon chih chiang a kha Saul hong kap e ve. Hiai Laisiangthou chia sim leu chin, Saul hong kap in chin. Ka na khial ta, Toupa thupiak leh na thupiak ka bawhse kha hi. A kisikna huai tan chet hileh Pathian in ngaidam di chi ve pa. Hileh a ban sentence khat hon behlap in chin, mipite thu ka na manna lam ah. Bawngte ka hon kaih, a kumpipa a hing a ka hon mat maw. Mipite'n la ni a chih ziak uh, ka galdoupih sepaihte ziak ahi chi nuam dan hi te khelhna. Huaiziak a khelhna kingaidam lou ve Toupa. Huaiziak a khelhna thu i gen dek a khelh kiphawkna, khelh kisikna omlou a Pathian in ngaihdamna bawl lou himhim. Huaiziakin tuzan in a, i thupi phawk kawm in a, na khelhna tuzan na ki-enchian din Toupa min a kingen i hi. A nihna i chi'n kon gen suk dia. Bangziak a khelhna thu i gen a i chih leh, Pathian toh i kal hon khentu khelhna ahih ziakin. Chi kei ve ken tu. Ahi mah ahih ziakin. Pathian toh i kal hon khentu taktak khelhna ahi aw. En aw, hiai a en zual leng. Hiai kha nang dan in kingaihtuah zual ila, hiai Pathian dan in ngaihtuah leng. Toupa ka hon zuan chin, Pathian kiang zuan leh chih leh, i kal a khelhna in hon khen ta himhim. Huai khelhna Pathian mitmuh a dong khol lou mahmah. Huai khelhna i lakkhiak kei leh Pathian ta suah theihna di a chance omlou, a lampi leh omlou hi mai. Den cheleh chu kon sim dia, hileh ka baihat mai di leh ka gingta. Isai bung 59 tang 1 leh tang 2 sim leu chin, Toupa khut hon dam theilou dingin tomsak in a om kei a. A bil leng na sapna uh zalou din a ngong kei. Hileh nou a khelhna om in na kal uh hon khen ahi. Huaiziak a, bangziak a khelhna i chih a, hichi tuk a poimoh i gen a i chih leh, Pathian toh hon khentu taktak pen na khelhna ahi kha, ka khelhna ahi kha. Huaiziak a poi lou tel. Hichi'n kon chi lai. Na khelhna nang thulim sim kei la, thupi sim kei leh chi leh maw, Pathian in ngaikhawk ahi. Khelhna a ngaihkhawk luat ziak taka kha, khelh man sihna chih thu ana puang khin tai ziak a, a tapa Jesu a sih ngai hial ei tel. Khelhna serious luat ziak a Jesu sih ngai tel ei. Huaiziakin khelhna kichi Pathian in a mawk a koih lou toh. Kon Laisiangthou sim, hiai kha khatvei kon sim khe lai di aw. Ngai un, Toupa khut hondam theilou dingin tomsak in a om kei a. Toupa'n a khut in hon ban lou tel ei ve. A bil leng za theilou dingin a ngong sam kei, na sap chiang khawng leh za lou tel ei, Pathian bil ngong zenzen lou. Khenkhatte bang a thum chia, Toupa ka thumna za lou na hiam, hon dawng hak na chia, i chih hun khawng om thei hi. Khenkhatte tute a dia thum thum, tate a dia thum thum. Deih khat khawng nei a thum thum. Hileh i thumna, hong kei deih bang hong kidawng nailou, Toupa za lou na hiam. I Pathian kha, namdangte'n a biakte uh Pathian dan hilou. Elisa hun lai bang a maw, Baal siampute toh, kua Pathian pen in i thumna hon dawng hiam chia. I ei theihsiamna din competition na nei hial uh. Baal siampute hong thum un chin, a Pathian ma uah a khut khawng hong ki-at keh uh. Kap ve ua, kap in kap lai leu chin, tua sa ki-at keh zaw lai leu chin, a za kha mawh di hia. Hong ki-at keh un chin kah chih taka kap uh. Hilele, a Pathian biak un dawng tuan lou. Hileh ei Pathian pen chu a bil ngong lou ahi, a khut in leng hon ban lou tel ahi, himahleh a ziak hon panpih theilou a, i thumna za napi a hon dawn louhna, a ziak chu na thulimlouhnate uh leh noumau leh na Pathian ua kal in a hon khen hi zaw ahi. Thum thum ngen ngen lele maw, i thulimlouhna, i khelhna in hon khen kha ta himhim. Bil a a zak nop louhna dingin na khelhna un a mai a liah chi lai maw. I khelhna in Pathian mai liah i tel. Huaiziak a khelhna kichi tuzan in a, nang thulim sim khol kei leh chi leh Pathian in ngaikhawk lou tel. Ken ka hah gen ziak a ngaikhawk ahi tuan kei a, a ngaikhawk luat ziak a Toupa'n gen di hon pia hi zaw. Huaiziakin a, khelhna kichi Pathian toh i kal a hon khentu taktak ahi chih i phawk dia. Hiai ngaihtuahna nei masa lai leng ka ut a. Pathian toh Lucifer a kikhensak taktak bang a i chih leh khelhna ahi. Huai zoh chiang a en lai leh Pathian toh mihing masate a kikhensak bang a chih leh khelhna mah ahi. Pathian toh nang hon kikhensak bang a chi'n kidong di leh khelhna mah ahi. Huaiziakin a khelhna kichi Pathian mitmuh ah a mawk a koih chih omlou himhim. En aw, thukhun lui apan thukhun thak tan a en lechin a mi telte'n a tawm khelhna a khoih ua a kisik masiah uh Pathian in khoih tou den hi. Mi khial khat uh chi mai heh chih omlou himhim. I theih chiat sa bang un a, Habakuk bang a sim leuchin, bung 1-na tang 13-na khawng, Toupa nang maw, khelhna kichi huchi sukhe chia en sim theilou na hi. Ka gen kha ngei ta, ka lungsim hon khoih luat ziakin khatvei kon gen lai. Khelhna kichi Pathian in a ngaihkhawk khiak dan tuh. Israelte toh Philistiate hong kidou un chin. Philistiate'n hon zou hi ve aw, Israelte hon zou un chin. A Pathian bawm uh laksak uh. A Pathian bawm a laksak chiang ua kha, a gam uh a tun chiang, hiai ngaihdan nei a hong kikum uh hi ve aw. Hiai a Pathian bawm uh chu i piak kik kei leh, a Pathian uh a hing Pathian ahih ziakin i tung a hoihlou tungsak thei ahi, i thukhak dia hong la kik uh heh. Chia committee un chin, Kumpi David makaihna va la kik uh ve, bawng gari a kuan uh. Huai lai a gari hoih om nailou chu hi peuhmah di. Bawng gari a kuan un chin, a hong kik lam a bawng gari tung a Pathian bawm hon koih un. Lampi hoihlou lua mahmah chiang a, a kiat khak leh chia khat in kha, a khut khawng na zak in, a nung lam a tu hi tuak e ve, Uzia kichi. Ahihleh mun khat a, a lampi hoihlou lua mahmah chia, a bawng gari tung apan Pathian bawm ke petmah dia kisa kha, Uzia in awlmoh lua in a va koih kip leh, huai mun a Pathian in sisak ei tel ve, a hinna la. David in leh theisiam lou in chin Pathian dong ei ve. Toupa, Hiai Uzia in a hihkhelh ka thei kei. Bangziak a hinna na lak hiam? Chia dot leh maw, Pathian dawnna hiai tel ve. Hiai Pathian bawm thau nilhna tangte kiang a khoih di ka chi lou maw. Uzia mi maimai in bangziak a khoih ta? Chi hi lial te leh ei khong hi leh tuh, a thilhih a hoih ahi. Upa hi se kei henla, thau nilhna tang kei leh leh thil hoih ahi, chi di a ngai leh Pathian in chu khoih lou di a chite'n a khoih leh khoih thouthou hi mai a man. A chihsa chi Pathian ahi. Huaiziakin khelhna man sihna a chih leh, khelhna man sihna na hi taktak ahih ziakin a, tuni'n i ngaihtuah thak nawn di chu Pathian toh hon khen taktak khelhna ahi aw. Hon khen taktak, Pathian toh hon khen kha khelhna ahi a, niteng a hong kigamlasak deuhdeuh leh na khelhna a tam deuhdeuh leh Pathian toh kigamla deuhdeuh. Pathian toh na kigamlat deuhdeuh leh chu kinaihpih deuhdeuh khat nei hi lai na hi aw. Setan toh gawtmun toh kinaih deuhdeuh hi zomah. Huaiziakin a, Pathian toh hon khen hiai a en zual leng. A lem hon gelh thou lou di ka hih ziakin en aw. Khelhna a om ma leh khelhna a om khin. Pathian kha hiai chi'n ngaihtuah leh chin tulai ka lungsim a hong suang mahmah. Pathian ni sun lam in i gen man hiam ka chi a. Pathian kha siangthou, huai zoh chiah diktat. Pathian maw, siangthou in chin diktat. Pathian siangthouna, Laisiangthou in a gen chiang a, siangthou, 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 thumvei kigen kik, bangziak a i chih leh perfect, dembei Pathian. Huaiziak a maw, mi piangthak khat a hinkhua a a tup di bang a chih kha ngaihtuah leh chin Pathian bat a sawm di. Khatvei kon gen kik lai. Khatveivei chu Jesu Khrist nungzuihna khong i gen chiang a, hichitan khong lel hon tun kei di ka chih tuma ka lungsim a hong lian lou thak khat hong om hi vaw. Camp khong pawt in Bible sim di, biakin kai di, sawma khat pe di, thumna nei di, huai teng tuh mi tampi'n hih a ka. Huai chia a Christian hinkhua zou kisa tampi om uh ve. Huai chiang na hi dek lou in chin, Jesu Khrist na bat masiah na Christian hinkhua a zou hi nailou. I tup di om ei tel. Jesu bat di. Huai Jesu na ka bang zou tulaitak a i complain sek uh khat ka theih chu, leitung a om lai i hih ziakin a khial thei mah i hi chih kha lian lou mahmah. Huai in Jesu hon bangsak zou lou ahi chi kei ve ken. En aw, muhdahna kinei lai, enna kinei lai. A huatna leh i neih di mah, leitung a dam lai i ka piangthak chi tawk lele, chih kha mi piangthak loute kampau ahi aw, Jesu bat sawm lou himhimte kampau ahi chi kei ve ken tuh. Jesu Khrist nungzuihna taktak, Bible simsim di, thumthum di, huai zoh chiah biakin kaikai di chih tan hilou in chin, huai tan chu maw, ginglou mite'n leh maw, thil hoih lou tel uai, hileh Jesu i bat masiah a zou nailou ki hi. A tup leh tung nailou ana ki hi. I Pathian kha siangthou ahih ziak, amah siangthou bang a siangthou i sawm di, amah diktat ahih ziak a, ei leh amah diktat bang a i diktat di. Hiai diktatna toh kisai, kum nih vingveng diktatna toh kisai thupi i nei a, khenkhatte'n i gen chiah. I diktatna Jesu Khrist a ka, ei chu i diktat zou nai di a chi vial ui. Jesu Khrist ziak a Pathian in mi dik a hon pom i mah. Hileh huai Jesu ziak a dikna tangte Jesu diktat bang a i diktat louh theihlouh. Huai chiang i tun kei leh a fail ki hi thouthou. Huaiziakin a, en aw, Pathian siangthou diktat ahi a, himahleh, huai, en aw, a siangthouna zah, a diktatna zah, mihing in koppih zou lou a, a khelhsan chiah, huai khelhna in Pathian toh a kal hon khen chet. Toupa khut hon dam theilou dia tom lou ahi. A bil leng na sapna za lou dia ngong lou ahi. Hileh huai khelhna in na kal hon khen ahi. Huai khelhna ziak a Pathian toh i kikhen khit nung a, Johan bung 8-na tang 44-na khong sim leu chin, na pa uh Diabol ahi, chi hi lial te liu. Na thou maw. Nidang lai a te kisimmohna kampau ahi chi tel uai. Gulsuan chih khong kisimmohna. En aw, kuahiam khat in maw, gulsuan khong hon chi leh maw, hehhuai lou tel thou di aw, a beh a phung a kipang ngam di. Nidang a te leh kisimmoh chia, gulsuan. Johan in leh huai chet gen eive, kisikna tellou pi a baptisma tang dia Jordan lui a tampi pai suk un chin, aman thu gen. Huchi laitak a Johan heh in chin, kisikna tellou a baptisma tang dia nong pai gul suante aw chi. A eng pau nai. Huaiziakin en aw ia, khelhna in Pathian toh i kal a hon khen a kipanna pau diabol ahi, gul suan, ka thangpaihna thuak dia piang. Huaiziak a maw hiai na en chi aw leh. Mi khial i hih zoh nung a hiai pa huang sung a om ta i hih ziak a maw, hiai pan i thumna leh dawng theilou tel. Vualzawlna leh pe thei. Hausakna leh pe thei. A piak theih tam lou mahmah. Huaiziak khenkhatte'n, kei piangthak hi di ka hi, ka thumna leh Pathian in hon dawng, a chih sekte uh kha, ngai aw, piangthak lou pi a thumna hong kidawng a na theih leh tuh, melmapa leh dawng theilou tel. Na pa diabol ahi hon chi zasop. Huaiziakin en aw ia, hon chi lai hi vo. Johan laikhak khatna bung 3 tang 8-na ah, thilhihkhial mi tuh diabol apan pawt ahi, diabol in a tung a kipan thil a hihkhial ngal a chi. Thilhihkhialhna na neih leh chu diabol apan pawt hi chet mai. Huaiziakin na pa huai ahi. Ahihleh hiai mi khial i hong hi a, hiai pa toh i hong kizop nung a, i hihna taktak, huai khelhna in i kal hon khen ta ziakin a, hiai hi chet mai ve. Nang hiai dan in ngaihtuah lechin na pa hiai, na pu hiai sut toutou leh a dam tung di. Ken chiamnuih lah hi thutak a ka gen theih zel. Ei mi lak a kha, beh kithangsak mahmah ve. Beh khawmpi chih khawng. Kholui khawmpi, New Khothak. New Kholui a chih khawng leh omsak ui va maw. New Kholui koi lam a diam. A beh khawmpi chihte leh a pum dem ka hi kei a, kuahiam in beh a ngaihnat leh leh a pum dem ka hi kei a. Ahihtakin maw, beh leh phung a nam leh nam kal khawng a kideidan dekdek sekna hang a, i hihna taktak uh a dam suan hi ve. A bul kibang. Kikhenkhen leh leh huai hi thouthou mihing na na na. Huaiziak a i kipatna khat ahih ziak, Pathian etna chu mihingte a lom a hon en thouthou. Nam bing a hon it tuam ngoihngoih chih om dia ken chu gingta theilou. It dan kibang a hon en lou tel diam. I chin kon chi dia. En aw hiai Adam a kipan a mihing tengteng piang khia ahih ziakin hiai khelhna in hon na khen khe ta himhim. I chin kon chi dia. Adam leh Evi chu Pathian toh khatvei kizom kha uh ahi. Hileh nang leh kei bang chu kigamla lou ta. Pathian mel mu dia tak ki om nawn mahmah. Muh malak a Pathian toh kigamla deuhdeuh, niteng, niteng, niteng a khelhna in hon gamlat deuhdeuh zomah. A mel mu tak di leilou. Huaiziak a ka gen theih zel khat en aw ia. Sam 51-na tang 5-na bang a David in kinak theih chet lou mahmah in chin, ngai in, thulimlouhna suktuah in ka om a, ka nu'n khelhna hon na pai ahi chi hi lel tel. Ka nu gil sung a ka om apan a leh a khialsa ka hi a chi a. Hiai chia kha khenkhatte i buaina uh khat om in chin. Ahihleh naungek sia leh phathei nailoute sih chiang vangam a pai di uam chih kha khenkhatte'n question hon dong un chin. Bible college khawng a leh debate khat a leh pang thei khat ahi. Vangam pai di uh ahi, a chite'n leh pansan di nei uh Bible ah. A ziak David kampau apan pansan hon nei uh. A ziak tuh David in Bathsheba toh ta, zawl ta chi mai ni hon pai uh. Huchi chiang a kha, a ta hong damlou hi va, hong pian khiak nung a ta hong damlou chiang a kha, David in sun chih tak a sun, thuak chih tak a thuak, kap kap mai. Hileh a hong sih tak a kha, kisil in chin, an ne in chin, sun nawn se lou. Huai a bang gen? Ni khat ni chiang ka ta paina pai di ka hi. Huaiziak a, naungek sia leh phathei nailoute sih chiang vangam pai di uh ahi chi uh. Hileh Laisiangthou siam khenkhatte'n a gen uleh, a ta vangam a pai chi tuanlou a, zan khawng a gim mahmah, natna satna toh a kidim, tua phawk nawnlou ahih chiang, kei leh tua ka lunggimnate ni khat ni chiang veng di ahi, a chihna hi lel ahi chi uh. Vangam a pai di chih lamlam gen kha hilou. Hichi'n kon chi dia, pai di a na chih leh leh poi kei a, pailou di chite'n leh, hiai Laisiangthou bang a pansan uh ve, Sam 51 tang 1, ka nu'n khelhna hon na pai, chi ta ahih ziakin sia leh phatheiloute leh vangam paina di thu omlou. Hileh ken chu i chia chi. Kei bang question hong kidong kha ahih chiang ka dawnna sek tuh, naungek sia leh pha thei nailoute leh mihaite, pianken a mihaite case tuh kibang dia gingta kei. A ziak kha hotdamna i chih taktak pen i thupukna eive. Jesu Khrist tungtawn a hotdamna thu hon gen ding a, zing nitak chiang bang a leh hon gen di, hon gen di, huai Kha Siangthou in na lungsim a na a sep leh, hiai chu thudik ahi na chih leh decision na bawl di. Hileh naungekte leh mihaite'n thupukna bawl theilou. Huai leh chu vangam a lut di leh ka chi tuan kei a, amau vaihawmna toh thupuk theite vaihawmna chu kibang lou diak a. A lutsak di chih chu ka gen ngam tuan kei, a lutsak kei di chih leh ka gen ngam kei. Pathian in a lutsak leh leh bang a poi dia, a lutsak kei leh bang a poi dia, ei gen phak di omlou. Hong kidong lou himhim di ka chi mai ve aite. Damkhothang, hiai sia leh pha thei nailoute bang ka loh dia chi lou himhim di Pathian in. Aman nak thei lua. A ziak a ei buaina di leh omlou kon chi phot zenzen. En aw hia. Rom bung 5-na tang 12-na bang a na sim uleh i chia kigelh lai di. Mi khat ziak a khelhna hong lut in mi tengteng zel suak ahi. Hon chi zom ahi vo. Huaiziak a khelhna kichi kha hong kithehdalh, khat in a neih khat kipe sawn, kipe sawn, luah sawn chi leng hong dik pen di ve. Khelhna kichi i luah sawn uh eive taktak a. Natna khenkhat i luah sawn om eive. Etsakna din TB bang hon mu leu maw, na pa'n TB nei hia, na nu'n nei hia, na pute nei om hia, natna khenkhat i kiluah sawn om hi vo. Hiai khelhna kichi taktak i luah sawn uh eive. I gawtmun lutpih di taktak leh i pianken a khelhna i luah sawn pen in gawtmun hon lutsak eive dai a. Huai in Pathian toh na khen khin ta i chiang a. Ahihleh khatvei hiai thu ka gen leh maw, pasal khat in, ahihleh heutupa, i pianpih khelhna in gawtmun hon lutsak khin ta ahihleh, niteng a i khelhna chu huchi lawmlawm a poilou chihna hi mailou di. Amah ka dawnna chu maw hiai ve. Poilou tel huaite'n maw, gawtmun na lut hun di ma automatic a lutsak uh. En aw, khelhna dang bawl kei leh chi leh na piandan, gawtmun lut di chi himhim, nang lut kin ut lua chin a zu bang dawn chih tak a dawn. Automatic a lut ut na i chiang a kin bawl vet. Hichi'n, khelhna toh kisai a i saltanna ahi a. Huaiziakin en aw, hiaite khanggui a khial kha ta himhim chu maw, kizom kha i ta ve. En aw, bangziak a khelhna i gen a i chih leh, na hihna, ka hihna diktak khelhna ahih ziakin. Tulai a hihna loupi kigen chiang a na kisa hi ven maw, i hihna uh i gen uh aw leh vet in a. Ka hihna loupi in gen a khang chi mawk. Pua zou lou i ve maw, hihna loupi mi'n hon gen chia sa mah khial lou na hang a. Leh tuzan a i gen dek uh chu i hihna uh eive. I hihna diktak chu khelhna, mi khial i hihna, hiai Laisiangthou in hon taklang, kon sim khe ut himhim ka chi, Marka bung 7 tang 20 ah, hiai kha, zu a dawndawnte khawng in a deih mahmah uh eive hiai Laisiangthou. Zu dawn khenkhatte'n a kipahpih uh ahi. A kipahpihna ziak uh leh kon gen dia, kon sim phot di leh na ngai ua leh. Mihing sunga pan hong pawt huai ngeingei in mihing a hihnin nak hi. Mihingte sunglam a lungtang a kipan in ngaihtuahna giloute a hong pawt nak. Huaite chu kingaihna, guktakna, tualthahna, angkawmna, enna, gitlouhna, khemhatna, bevenna, hazatna, gensiatna, kisaktheihna leh haihuainate. Hiai thilte tengteng mihingte sunglam a kipan hong pawt in huai in mi a hihnin. Mihingte sunglam a hong pawtte'n mi hihnin ahihleh zu pen a polam apan a sunga lut ahih chiang nin lou chi. Huai kha zu dawnte'n a deihna san uh eive. Hileh ngai aw, a zu duhna koi a kipan hong pawt? Chi ve Bible in a buaipih. A zu duhna pen sunglam a kipan hong pawt khin hi ve aw. Dawn di hi mai chih hiai sunga hong pawt. Huaiziak a khelhna kichi kha na sunga a om, na pianpih a chi. Huaiziakin hiai kon gen dia, tuzan i theihsiamna din. Piangthak i chih taktak kha i sunga chi kikhek eive zaw in a. Hiai Setan in kha chi diklou ana tuh in chin, muhdahna chi ana tuh khin, huatna chi ana tuh khin, huaite tengteng lakkhiak a Jesu Khrist chi a khen ngai ana hi. Huaiziakin huai chi a kikhen ngai ahih ziakin a lei leh poimoh lou tel chin kon chi di aw leh. Ngai leh, na hihna ka hihna diktak, hiai Setan in a chi ana tuh ahih ziakin, na khial hia, na khial kei hiam, na en dou leh, khatna ah, hiai pa'n a chi tuh ahih chiang hiai hong pawt mah ahi ve, ngaihtuahna gilou, chih kha hong pawt chetchet. Mihingte ngaihtuahna na khoih louh dan maw, mi i mel huat khong om hi tel. Hi huat. Sinzawlte bangin, bang chi ua leh, zia huat chih khat nei lai. Khatvei khong ka lai a gen, zia huat. Mi zia huat mawk leh chu nak gimhuai lou di. A omdan dan hou di chih tel maw. En aw, ngaihtuahna gilou mihing sunglam apan hong pawt khia, huai in maw, na sunga chi diklou khat om ahi. Khelhna chi nei na hi chih, huai in hon prove chetchet. Ei ka gen chiang a, tusun a, lawmte khat in a, zan nitak a upate, i chialpi zoh nung a kihou un chin, heutupa'n singpi khong a dawn thei dia aw. Chi un, kei ka mel hon et et chia vom hon sa deuh din, a sinna hi di, dawn dah mai hen chi uh. Chi dan a vomte sinna hi mawk leh nek rote a na lou di ahi chi kei ve ken. Ai chi chiam na kon gen ahi a. COVID-19 lai a kha, online sermon gen gen, kei bang huai apan ka natna ka damlouhna na kipan sim e ve. Ka kho ul in hon pumtuam thu ka gen chia. Ka gen zoh chia inn a pai, hoihtak a lum dikdek. Kei thugen tan nawn di hun chiang a awl awl a na kisa khol. Huai apan ka chi chia hong vom tou tiktek, hong vom tou tiktek. Covid hi nai chin phai lam bang a leh kitai tai mai ki ensak a. Phai bang a doctor ka kietsak chia, na dawn leh leh tawm dawn deuh ta khong hon chi zomah uh maw. Ka lungsim khat a dawn manna di kinei mahmah kei ei. Delhi tan a leh va pai. Sin lam khong leh hoihtak a ensak, RIMS khong leh ki check up theih liai teng ki check up sak. A tawptawp a chu ka sung leh na hat lou mah, prostate enlarge khong na nei kha, huaiziak a i chi thei ahi. Huai, ka mai a lak teng i chong dup tung a kha. Ka innkuante toh bang makeup khong man tam simsim khong online ka thu za, ka thu kha ku tam a tam thou ahi aw. Makeup bang hoihtak a kong kinuh chiang a kha, puan thoh phitphet ahih chiang a, Dorcas coordinator nu'n, Thang, hong kinuh nawn, kon na nuh chia vom zaw lai chi. Ei a hoih zawk deuh kha leh chia i kinuh chiang a lawmte'n hoih na sa hetlou. I leh huai a ka ngaihtuahna khat hong om tuh. Delhi ka va kietsak leh, ka sung a hat louh luat ziak a, sa bang a kizom a hoihtak ka nek leh, ka mai dup zou e ve. Ngawl zou leng chu hoih mahmah di. Ka gen nop a, ken kha ka mai a dup teng direct a sukdam sawm kei ve. Hileh hiai teng a damna taktak dia hiai lam a dam phot ngai ana hi. Huai a ka ngaihtuahna om tuh. Hiai a ngaihtuahna gilou hong pawt khe chetchet i chihte pen ei control zoh hilou in chin. Hiai sunga ngaihtuahna chi a dik Jesu chi a khek ahihkeileh hiai khek zoh di lou. Huaiziak a ngaihtuahna gilou hong pawt khiak chiang a phawk di chu, eh, khelhna chi ka sunga om ei ve. Mi khial mah kei ve, hiai in proof e. Ka sung na ei chih ka mai a hong kilang. Khial na hi, khial ka hi chih pen ngaihtuahna gilou in hon lak chetchet hi mai. Ken zong ngaihtuahna gilou ka nei ngei kei a chi na om i mi mui a. Na om ulele huai leng a ngaihtuahna dik nawnlou hi lai di zomah. Huaiziakin a khial i hi chih na sunglam apan hong pawt muh theihten leng hon lak lua. A nihna, i khelhna kha kingaihna chi. Chair hilou ahi aw, kingaihna i chih pen. Sexual immorality chi sappau a i chih kigelh. En aw, hiai a. Kingaihna nin, kingaihna thanghuai, chi hon gen in chin, numei leh pasal kal thangtatna gen ahi. Huai zoh chiang hiai in a hon gen khak, ganhing luppih di khong etna leng gen tel kha. Na ka sak mahmah khat kon gen di. Amah kiang a permission chu ka ngen leh ka ngen kei a, gen leh ka gen kei di a min. Tuma lam a naupang camp ka neihna khat uh maw. Inter hi pan khat in kap kawm keuhkeuh a hong houpih in chin, Heutupa, ken gen khe leng ka innsung uh buai deih ziak a ka im. Ka unu pasal in hon khoih ahi chi tel. I khovel un na thei thou maw. Lungkhamhuai mai zen. Huaiziak a en leh, hiai kingaihna nin, huk leh thanghuai taka ki-etna pen, huai pen, na lungsim a hong pawt ngeingei leh, ngai aw, a taktak a na sep khiak leh leh, sem khe lou a hong pawt leh leh, khialna hi, a chi diklou om ei voi chih, hon taklang khin ta. Huaiziak a na sunglam a pen a diklouhna muh theih dia hong pawt chetchet. Hong pawt chetchet. Zan lam a camp ka neihna khat bang leh chian chi vo, numei khat in, naupang khat in, ka papi toh ka pu in amau utna a suktangtun na di'n zang uh ahi chi. Na thou in. Child abuse i chih khong. Naupangte na tawm zahtakna leh omlou. Mahni tate na tawm zut a khoih ngam. Chih tel khong. Ngaihtuah lechin, hiai dante khong mihing a a hong pawt khiak maw. Khial i hi chih hon lak hi tel. Huai zoh chiang a, khial i hi, hiai pan a chihna tuh ahi, nang a hong kilang ei ve, chih a muh khiak nopna chu, guktakna chih khong. Guktakna zan lam a laibu khat ka sim kha in a definition hon gen, hoih ka sak mahmah khat hiai ve. Nang a hilou, nang leh nang kikhutdot a na lakte himhim guktakna ahi chi. Hiaite a hai kei maimai hi, poi mahmah ken te chi. A neitute kiang nget a i keina leh guktakna ahi chi. Huaiziak a guktakna toh kisai. Neu apan a sum gu khalou na om uh hia mihing in. Pencil gu lou na om uh hia. Hai gu lou na om uh hia. Vote gu lou na om uh hia. Gen toutou leh tam lou tel di maw. Khatvei ka kipah zezen khat kon gen di aw. Tua MLA election nanung penpen a tu lellel a MLA te, ahi laite, a i tel zoh phet ua kha. Kei Delhi zin dek. Lamka kipan ing a Winger a kipai sek hi ven airport tan. Driver pa kiang a tu. Winger a kha mi 10 valval bang kituak chiang a, a nanung line a ei mi numei khat tu in chin. A vote guk dan maingal tak a gen ziahziah. Zenhang Lamka leh va gu, Zouveng a leh gu, New Lamka leh gu, a chin ngeingei leh chu, mun thum a thang ka kam. Gen ziahziah mai, nam tuamtuam kituang khawm. Huai a ka ngaihtuahna i chih khat om ei ve. Kilehhei in hiai minu en ngeingei leng, a mel ka muh teng a vote gu nuam thei di ka chi a, en lou himhim di. Chia thupuk ing a en lou kei. Ka kipahtak dan, en lou zou ka hi. Tuni tan a mel theilou. A mel thei leng maw vote gu nu hi gige de ka muh teng a. Ka gen nop a en aw, poisak omlou himhim hi mai guktakna chih khong. Khat bangin i heutute khat in a gen a, i ka sak mahmah. Guktakna i gen chia sum leh pai gukna i gen a, vote gukna i gen a, huchi kawmkawm in niteng a nasem a kilohte bang leh maw, pai di chiang a sik tawn khat khong tawi sese. Guktakna i thou ahi. Diktatlouhna chi khat ana hi pah ahi. Huaiziakin, en aw, i sunglam a guktak utna a chi na kituh tai ziak a a taktak a leng gusak. Khial i hi chih lang lou tel hi ve aw. Damlou i hi chih hong kilang lou tel hi ve aw. A ban a i chih en suk nawn leng, hiai gen nawn. Tualthahna. Tualthat taktak chu a physical in a that, a gawl a mek thau toh va kap lum mu leh chu, va kap kizong taktak leh chu kitam khollou di. I lei kampau khong a i that mun lou tel uh. En aw, Laisiangthou in Jakob a i chia gen ei ve. Mi a unau hua tualthat ahi chi chet mai. A unau a chih maw. Bible translation dang a, a mihinpih muhdahna nei tualthat ahi chi. Mi ka mudah ngei kei a chihna om hi mi mu hia. Muhdah louh ni nei kei zaw lai ni. Huaiziakin a, tualthat i gen a, zan lam ziakin leng om a Lamka abortion chih khong, naungek a piang khin phet a kinusia. Khat veivei maw. Nang evangelist penpen in huai na lamet zoh kei mawk in non chi uleh, hon chi mai ua. Lamka ah halhna, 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 revival di kho thum thum na ngam aw. I gamtat uh i tawp kei uleh, halhna mawk tun dia gingta lou ken chu. Bangchidan in. En ven, naungek piang tung phet khong, taisanna gam ah chu halhna tung ken teh. Khamtheih guihtheih toh, a sun a zan a, vak a kimuhna gam halhna mawk tun ken teh. A tung kei e a chi lam hilou ka hi, tung leh deih lou tel ka hi. Kimuhdan a kihuanna gam ah halhna mawk tun lou hial di. Huaiziakin a huanna na neih, huai a kha mahmah pen maw. Tualthat toh a case kibang chet chi tel e Pathian in. Huaiziakin a tualthatna khelhna bang leh kivom ei ve, kinei lou tel. A taktakin va that kei leh leh. Laisiangthou chu gen in chin tualthat kichi khong, tualthat leh tualthat lou chi khong thukhun lui a hoihtaka gen ei ve. Etsakna dia, nang huan sunga na sem chin a, na huan sunga pan suang khat na lot pawt, huan polam a mi khat a den lup khak leh, huai chu tualthat hilou khong chi kigelh ei ve chetchet ei Laisiangthou. Huai pen tupmawng hilou ahih ziakin. Hileh huatna i chih kha tupmawng ei ve taktak a. Tupmawng lou a mi hokha chi om ta lou zi. Om lou himhim. Melma thah i chih kha. Chiam nei lai kawm ka gen kha sek a. Khenkhatte'n a theihsiam lou um chin. Na melmate it in chi huaiziak a, mi leh i thah lou di Meiteite khong. Huai chu melma ve maw. Bible in na taklam hon bengte, na veilam leh doh in chi zomah. Huai leh chu i mailam hon kap leh nunglam leh kap vat, kap vet. Kei leh ka gen kha ngei ta, tuzan ei thei di. Na taklam biang hon beng a chih sese kha, nidang a te kisimmoh nai. Mi khat taklam beng dek leh chin i chian na bet ngai ve. Ahihkeileh na veilam na zat ngai. Huai kha, nidang lai a te a kisimmoh lua chiang, ei, teuteu mahmah. Kisimmohna genna. Min Jesu na neih ziak ua, hon simmoh uleh poisa het kei ua. Na biang langkhat leh bengsak uh poilou ua, Jesu ziak ahih nak leh a chih nai ve huai pen. Melma toh kisai gen, tualthahna toh kisai gen zenzen lou. Leh tualthahna i chih pen chu muhdahna, huatna na neih leh tualthat toh a case kibang chet nei. Zan lam in leh ka gen a, ka zinna ah. Tulai bang i gam a huaite support, huaite support lou chi. I support a tuam lua, Jesu i support di uh. Chi ka va gen zezen ahi. Eno, i support lou ngalte sigai leh leh poisa lou chi til. Huai kha tummawng a huatna ahih ziakin tualthat toh case kibang ahih ziakin muhdahna na neih leh mi khialna hi unaute. Khelhna kichi Pathian in mudah. A ban ah angkawmna, tuzan a kon gen di aw. I gam a khawk lou tel ahi. Na ka sak mahmah. Tua kar paita sa bang leh naupang camp mun khat a zou khin phet ka hi a. Khualzin kongtung ni nih in a om in camp a lut suak. Naupang, eno, inter leh senior lakte maw, numei leh pasal kal thangtatna ah a buai khin tam a tam uh. Na petmah. I society huai dan in chin i tate hong khangkhe tou di bang a chi deuh chih thawm hausa a kikep ngai tel. Tuma lam a ka va zinna tua USA nuam ka sakna mahmah, nuam ka sakna mahmah leh hampha ka sakna mahmah maw, khamtheih hih tuailaite omlou. A khamtheih di omlou hi pah. En huai thou e. I leh amau leh amau kiang ka gen a. Ham ah i min a khahsuah dek. Ka chi a. A ziak chu a tate uh ei pau theilou tam lou mahmah. No ka va Oi, mai in te ma. Ka kigengen uleh amah kha Tonsingte hi'n chin, kei ka zi kha Tonsingte ziak a, a tate kiang a, na gang de ve leh Gangthang na chi di uh chi. A tate leh gang chih mimal meaning theilou chia, Dangthang, Dangthang. I mai. Huaiziak a ei pau hoihtak na sinsak kei uleh a buai na hi uh ka chih chiang khenkhatte'n, himah e, huai ka lauthawng uh ahi chi. A buaina di bel om veve thou. Huaiziakin a tuzan ka hon gen nop, angkawmna khelhna bangzah i puk ta hi mi mu. Pasal pa pisa tengin hon en unla, na lungsim tengteng uh toh na ngai ua, tua kon thugen dek. Pa pisa tengteng in a, na zi neih ma hitaleh, na zi neih nung hitaleh, nang zi hi khalou toh nupa hinkhua na zang kha ngei a. Angkawmna hi aw. Nupi tengin hon en thak di ua leh nawn in a, na pasal neih ma hitaleh, na pasal neih nung hitaleh, nang pasal hilou toh nupa hinkhua zang kha ngei na mu leh angkawmna hi aw. Pathian in angkawmte ken ka sai di chi. Khauh mahmah de hon sai chia. Nungak leh tangvalte'n hon en di uleh. I nu leh i pate hon theih a chu nungak tangval khat hon thei uh. Innsunga hoih mahmah hon theih lai un a, na virginity khahsuah kha bangzah na om uh. Tuzan hiai kon gen di. Hunpi tuamtuam khawng i nei sek a, ken i chia chi sek. Christmas, Jesu pian champha khawng i lawm a, kum thak mel i muh khawng nuam takin i lawm a. Mi Jesu pian champha khawng lawm a kipak a, kum thak i muh khawng Pathian tunga kipahthu a gen a, huai program a zat ni khawng nang a dia na siangthouna na khahsuah ni ahi maimah hia leh. I nipi zat zelte khawng ei a dia Pathian toh i kigamlatna ni khawng i kha thei aw. Angkawm ken chi. En aw, mi a kiteng himhim a lupna leh zahtaksak in om hen. Midang kigolh kei hen nupa kal ah chi. Phal lou ahi. Huaiziakin hiai dan hinkhua zang kha na om uleh angkawm mah na hi. Huai angkawm utna lungsim ah hong suak kia. Banah enna. Enna i chih khawng ei sung apan hong pawt khe chetchet hi vo tel. Gen tam leh ngai kei, huai zoh chiangin a gitlouhna i chih khawng mah leh kisinsak ngai zenzen lou. Eni enna hazatna i chih khawng maw. Kou a thugen gente naute, tate khawng leh huchi thou ahi kha. Neu deuh lai khawng nek di bang pia leh, ka nau a tam lua. Kei a tawm chih, huai khawng tuh kikhang khia i tel. Kihilh ngai lou. I neihsa hong pawt chetchet, automatic a. Huaiziakin a, gitlou i chih kha i chin kon gen beh dia. Gilou lou zezen kitam hi. En aw, i WhatsApp group khawng bang a leh maw. Heutu khenkhatte'n thil hoih khat hon post khe le uleh, a gilou himhim pum dim hi ve. Thil hoih leh deih nawn lou. I society leh hehpihhuai lua. Huaiziakin a tuzan a Toupa'n na lungsim a thu a gen leh, huai dan in na gen vialna hon chi kei unla, hehpihtakin kon ngen di. Hiai dan thilte post nawnlou din thupukna bawl gei ua. WhatsApp group khawng bang leh tam tel luat ngai lou. Innkuan vai leh sepna vai khawng, i office vai khawng i tel leh hun a dang ngai lou. Thu hoih i mim kizil khe lou WhatsApp group ah. Hoih lam sa hoih louh lam hi. Huaiziak a gitlouhna i chih khawng a chi kituh khin ta, huai in mi khial hihna, huai zoh chiah khemhatna chih khawng. Mi khem i chih khawng. Tulai in a online khawng bang leh hong tam deuhdeuh. Inn khawng a hong vak i chihte khawng bang leh maw, a thu taktak lou leh tam a tam ta. Bevenna i chih khawng. Beven i chih ei pau in leh gen khai va maw, har a har mai. Hi selsolte chi mai ni chiang pen di. Khenkhat huchi om uhi. Pasal bang leh a hal om thou ahi aw. Numei kha khawng houpih leh khoih sese chih khawng. Ei zite lou khoihkhoih leh ngai lou. Midang leh va pahtak luat leh ngai lou. Numei khenkhat ua leh pasal khawng houpih chia hi pah selsol chih om hi aw. Huai kha khenkhatte bang Ana kipe deuh leh uh saupipi tun theih chih khong. Huaiziak huaite lunggulhna apan a huai dan pawt ahi chia, khelhna chi, huai zoh chia hazatna, gensiatna chi. Gensiatna chi, hiai kha a translation dang a Pathian gensiatna toh kisai gen kha ve. En aw, ken gen kha sek. Khatveivei chia i society mi min leh maw, Pathian zakdah gen kha mun lua hi. Thil khat peuhpeuh hih dek leh Pathian min mah. A mi chu kua chih leh dong sese kei la, koi khua a, kuate a chih leh kidong dong kei. A upapa chu a si khin ta, tukum a a si in ka thei. Amah kha government a nasepna nei in chin. Election dek lai a khua khat a kha polling officer a kua nei ve tua, huai upapa. Huai khua kha kuate hiam in a vek a vote a capture dekna khua uh. Huai kha vote hon khia dek a capture dite'n kha upapa kiang a, "Upapa, nang thumna hon nei aw, huchiin i vote khiak i pan di uh, nang nong om kha kipahhuai lua," a chih vial uleh upapa'n, "Na hih di uh ka theihsa ka thum kei di," chi. Thum lou hi. Thum lou a siang zaw pawl leh om ahi diam ka chih hun khong om. Huaiziakin a lungsim i pe dia, i ngaihtuahna pe thakthak ni, hazatna, gensiatna i chih. Tulai bang i chin kon chi lai zual. Deihgawhna, enna i chih khong leng tam lua mahmah in chin. I gam a, kani i chih. Thadoute, Zote'n Zolei a chi ua, Burma lam a, Zomite'n a beng a chi ua. En kha kani i chih a kibang vek. Khenkhat bangin tu maw, lianpipi mah in chin a tax khong la. Khua khenkhat a heutute'n hon sawl ziak un a hoihlouh dan ka va gen khak nau, councillor in va kuan un hon chih nau leh a om ua. Kho khenkhat bang i heutute'n maw, a kipat thak ut uleh saptuam in 50,000 tan piak a, huaite a tawp a, a nek zonna di uh a khek nak uleh, hon kamchiam kei un la hileh a ut om leh hon thei un hon chi hi lialte Dorcas Hall a heutute'n. Hileh ut lou. Huaiziak a enna i chih khong, huaite leh hi, huai lei zou, huai nei zou chihte. A siangin kon gen di hiai lam a. Ei saptuamte khua khat ahi a. Ana zak sawn uleh leh ahi mah i chiang a. Zi Mawng Lian a. Khatvei hiai vai toh kisai va pai. Heutute'n hon sawl uh chia biakin ua kaikhawm. Thu ka gen laitak a hong ding tou un chin hon dong mai ve. Heutupa, a siatna di ka thei kei uh, pahcha ahi. Pak hi lel ahi. A hoihna hon gen uleh ka chih leh maw, hiai ka hih nung uh ka tate uh fee ka ba nawn kei uh. Inn tengin gari, two wheeler ka nei uh. Lamka inn mun nei a tamzaw ka hi ta uh. Huai teng hon gen leh a pastor pa hong ding tou in chin, ken leh kon gen gen hon mang lou na chia heutupa'n hong gen laitakin kon gen di. Hiai na hih nung un na tate uh school fee ba nawn kei uh te. Hileleh a school fee chu na pe zou vek ua, hileleh a hihlou, i local chairman pa tapa pa chauh in BA a zou a, nou a fee pe zou teng tate pawl 10 zou khat leh na om kei uh. A hoihna om lai hia chi. Kap kha fuhna chia ka kichi ua. Naute, enna i chih khong, Pathian zakdah genkhakna i chih khong, pawt, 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 pawt. Min nei, min bawl. Hileleh, Pathian a dia ding kip zoute dia ni khat ni chiang a hong survive di uh, huai chia kisaktheihna. Kisakthei, kisakthei chih chia chu midang bangmah simlouhna in chin, thugen khat in a gen nal ka sak mahmah. Mi khat singkung sang a sang a tuang in chin, a dak suk leh. Naupang mi khat muai chia neu sa lou mahmah, nak neu e lawmlawm teu tau chi leh. Aman leh en tou in chin, huai a pa nak neu e lawmlawm chi. Neu kisa tuah uh. I gen nop maw, mi na simmoh leh, min leng thupi ngaihtuah net lou hi. Etsakna dia mi hiai tan a na koih leh, aman hiai tan a na koih khol lou. Huaiziakin kisaktheihna i chih khong mihing a pawt, huai kisaktheihna koi a i neih a i chih leh, Lucifer apan a i neih uh hi pa gei. Huai zoh chiangin a, en lai leng, haihuaina, haihuai taka gamtatna, poisakna himhim omlou, numei pasal kal a leh. I thei chiat ta, i veng a thil tung khong i thei, i gam a thil tung khong i thei. Mihing gamtatna dia leh kilawm lou zah dong khong a, haihuai tak a i gamtat i chihte, hiai pan a chi a tuh ei voi. Huaiziak a maw, ka khial kei chih theihna vual omlou. Toupa khial mah ing. Mi khial ka hi Toupa, chi'n a kiang kitulut leng ngaihdamna om zaw, khelhna thaman sihna, hiaite chu gel leh kon gen man kei di. Bangziak a khelhna kon gen ahia chih leh Pathian in na khelhnate chiamteh ahih ziakin. Chiamteh zomah ve aw. Kei gen hilou, en aw, Laisiangthou kon sim zualzual di, a sawt nawnlouhna di nia. Thil ka hihkhelh leh non chiamteh. Huai zoh chiangin a, ka khete kol na bunsak a, ka lampi tengteng na chiamteh. A nite sesa ahi chih theihin na kiangah a khate simna om. Huai zoh chiang hiai leh om leh en lai. Toupan mite min a gelh chiangin huai mi, huai a piang ahi chi'n a sim di chi. Na pianna khua na tawm hon chiamteh ahi aw. Na khelhna khop phawk lou di na sa kha di. Hiai ah, ka lim kibawl kim nailou na mitin a mu a, na laibu ah ka hiang tengteng gelh vek ahi. Na khutin bang sem, na mitin bang en, na bilin bang ngai, na khete koi lamah Toupan chiamteh. Hon kha lou di hi mai. Hon kha lou himhim. En di, mihingte bangin maw thil siam khawng en lechin. Tulai in a Elon Musk i chihte khawng, leitung ah tomchik sung a mihau penpen khawng hong hi kha uh chi phot ni. A khuak chu hoihtak ei ve hiai pa bang. Zan nitak a kon gen zual. Tesla chih khawng ama gari bawlte hek ngailou. Ei leh va tuang kha i chiang a. Highway a hathat a tai in chin, i ma a te a phak dek chia amah leh amah a speed hong awl. Amah khelh nuam chia hong pawt in chin, amah khelh zoh chia amah tai nawn chi. Hiai mipa bangin leitung pumpi a network kichi a omlouhna mun omsak lou di chih khawng i tel ve plan uh. Kawl hawm a lut inla, leiko hawm a lut lechin leh network om ta di. Huai tuh, koi a om na hia chih mi'n hon thei vek di uh. Huai kha, tunung chiang a Pathian in maw, na omna mun hon nak theih di dan, mihingte leh huai pilna pia ahihleh. Hon chiamteh ahi aw. Huai banah, hiai ka sim chiang ka lungsim hon khoih kha diak khat om. Toupan, kei, sorry, a spelling a dik kha kei, kei a hing, ka hing bangin, mi tengteng ka ma a kun ding ua, lei tengteng leh Pathian kiang a kipulak ding uh chi'n ka chiam hi, chih gelh ahi. A ban na ngai leh, huchiin i vek un Pathian kiang a eimah tanchin i gen chiat di uh. Na tanchin kuamah'n hon gensak lou di, nang leh nang kigen di. Huai mun a na lei in nang hon hek di ve. Zuau gen dek lechin leh na lei pau thouthou di a thudik. Im chih nei nawn di lou. Huaiziakin a, hiaite lungsim ah nei kawm in a, tuzan in a, Toupa na mai a mi khial ka hi. Chinna hoihna khat leh ka nei kei. Ka khelhna toh na kiang ka hon zuan chi mai leng. Ka zohna din. Khelhna a poi dan chu maw, bangziak a khelhna i gen a i chih leh, khelhna in thil tengteng ah khantouh lam sa niamkiatna manoh. A siangin kon gen di, damlouh ziak khawng, natna ziak khawng pen thu tuam hileh, khelhna na khoih tam ngeingei leh na khosa mi phalou di sa. Innten louten a mi phalou di sa. Mel leh puam a mi phalou di sa. Pilna siamna mi phalou di sa. En aw hia. Huai kon la, kon ngaihtuahna san chu hiai. Jona hinkhua ngaihtuah lechin, Jona kha Pathian in Nineveh a thugen dia a sawl lai in, utlou in chin, Pathian taisan in chin hia kigelh. Joppa khua ah a hoh suk tou chih kigelh lou himhim. Huai zoh chiah long ah a lut suk. Huai zoh a tuipi ah a kilawn suk. A tawpna ngapi sung a lut suk chi lai vo, a suklam ngen. Huai apan tai lai leh maw, a taw tung pen mah di. Khelhna in santouh lam sa niam lam manoh himhim. Ahihziak na hinkhua leh na ki en inla, na zu dawn khawng, na khamtheih khawng khantouh lam a nawt himhim hia. Na zi, na nupa kal ua relationship leh buai deuhdeuh. Huaiziakin, ka leh ka maban zaw ka thei het kei. A hoihlou pen di leh kha thei ni ung, a se pen di leh kha thei ni ung. Melma hun teng ah khawl hetlou a na sem ahih ziakin, tuma kei leh Pathian kiang a nakpi tak a ka thumna sawnsawn nawn chu maw, ka lungtang hon khoih mahmah. Ka naute khat in a, ka taten, ka college uah, ka teacher te un, na pa kua, na nu kua, chi hon ban dotdot un chin. Ka lawmnu kiang a tun tak a, kap maimah, gen ngam lou. Leh huai kei kia hon gen, ka lungsim a nuam mahmah chu Toupa kia kipahthu ka gen. Pa, ka pa Damkhothang ahi chih gen a nak nop e chi. Ka teacher te lak ah, ka lawmte lak ah, ka pa Damkhothang ahi chih a gen khiak a nak nop e chi. En aw, i tate khong in, ka pa huai a chih a gen khiak lel leh, haksa a sak tuntun pa hi kha khong lauhuai lou tel i maw. Huaiziakin khelhna kichi poi lua hi, i tate khoih kha hi, innkuan khoih kha hi, niamlam manoh ahi, khantouh nak sangin a. Huaiziakin lungsim i pe dia, i ngaihtuahna tengteng pia in Toupa, tuzan nang kon zuan ahi, kei mikhial pumlum ka hi. Khelhna na ngaikhawk chih ka thei Toupa, bangteng hileh mikhial ngaidam ut a, hon sampa na hi chih ka thei, nang kon zuan. Chi thei chiat din a thu i gente Toupa'n i tan chiat a din vualzawl sak hen. Lapitute hong paitou hen la. La kon tel khat a om a. Ding sa, ding kawm in i sa di ua. Huai zoh chiah thumna kon nei deuh chi'n a. Tuzan hun i zou aw. Vuah hong tam man nawn dia den chiah i thugen za phalou in i om kha di a chiang khawl phot di zing chiah a ban. Toupa'n hon piak dandan sunzom di hi. Pathian ngaihla 160. Ka gitlouh ngaidam in. Sim lei a zaw khemna leh gitlouhna bei lou din. Sun chin in khem in ka om gige. Ka mitmuh leh bil a ka zakte'n khelhna a hon tun. Hi zong ka Toupa hehpihna thupi in gilou kisik ngaidam. Kisik kihei in kon zuan Toupa ka gitlouh ngaidam in. Hiai la i sa khawm dia, huai zoh chiangin a ken thumna in a hun kon khak dia. i lasak ah, an bang a hon it vangin hing leh dam in i om. Hi zong a itna thei kei nak hang. Calvary a tatna ngailou bangin leipal i pak uh. Laphuaktu'n a chih bangin a, leipahna, lei nopsaknate zongin a, Calvary a tatna leh phawklou, poimoh leh kisalou khop a, khelhna toh i pum dim lai in a Toupa'n tuzan khelhna kisik a a mel zong kik thei ding a hamphatna hon pia ahihmanin, i kipak mahmah, Toupa tungah kipahthu i gen uh ahi. Hallelujah, Toupa na min kon pahtawi uh ahi. Tuzan na phatna late, na thute, na awte hon zasak in, na mai ah chinglou ka hihna uh leh, na mel leh zong thei vuallou, na ta hih kik theihna di himhim hamphatna leh a ngah zou di vual ka hihlouh dan uh, tuzan in Toupa na aw non zasak a. Himahleh hiai chiang ah Toupa ka message uh bei henla ka program uh khawl hileh, lamet bei, a lampi dang om nawnlou suak ka hihmanin, hiai khelhna pan ka suahtakna di uh a lampi na hon bawlsak, kikawkmuh a, huai thei a, huai sang a, huai hinpih dingin, zingchiang ka vai uh Toupa program manphatak a non zatpih nawn dingin na mai ah kong kun uh ahi. Vuahzu daikaite leh natna satnate leh sih leh mante ziak a leh kikhop a, a subuaitu di omlou dingin Toupa nang program hun thum ka zat di uh ka gelsa om laite, na min thupina ding a Toupa non zatpih leh ngenin na mai ah thakin kong kun uh ahi. Na thu ka genkhiakte uh Toupa ging a dai himahleh, ka lungsim mitkhau a ging den henla, ka lungtang sung a ging den henla, Toupa a poimohna munmun ah hon kaiphongtu hihenla, hon dawttu hihenla, hon suntu hihenla, Toupa na kiang hon naihsaktu hi dingin Toupa, na kammal ka genkhiakte uh Toupa ka hinna uah hong gen hong pau lai dingin Toupa na kha nasepna ka hon ngen uh ahi. Tuzan hiai chiang a hon zohpih na hihman ka kipak uh. Hun om lai tengteng leh ka hinna pumpi uh na khut ah hong kikemsak in, na thu ka genkhiakte uh a ban non sutzopsak lai hon ngenin, si leh sa mantam tak a na hon tatna ka hondampa uh Jesu Khrist minin ka hong thum uhi. Amen.